E o livro de Gênesis tem muita história bonita que pode nos edificar. Und das Buch von 1. Mose hat viele schöne Geschichten, die uns weiterhelfen können. Os primeiros seres humanos que Deus colocou na Terra estão descritos ali no livro de Gênesis. Die ersten Menschen, die Gott auf die Erde gesetzt hat, die werden da beschrieben in 1. Mose. E as origens do povo de Israel, que são tão importantes para a gente aprender sobre Deus, estão ali também. Und auch der Ursprung vom Volk Israel, aus dem wir so viel lernen, von Gott lernen, den finden wir auch da. Nem tudo que está no Velho Testamento vale para nós hoje. Nicht alles, was im Alten Testament steht, zählt für uns heute. A aliança de Deus com Israel é para Israel. Der Bund Gottes mit dem Volk Israel ist für das Volk Israel. Até alguns mandamentos para Israel são para Israel. Und auch manche Gebote fürs Volk Israel sind ganz speziell fürs Volk Israel. Especialmente os mandamentos rituais, que a gente não pratica hoje. Und besonders die Gebote, die auch Rituale sind, die wir heute nicht mehr praktizieren. Mas hoje o que vamos falar é a história de Ló. Aber heute werden wir von Lot reden. Ló era homem não tão importante, não, é um personagem secundário na Bíblia. Ist ein Mann, der wird nicht so sehr erwähnt in der Bibel. Mas tem personagem que é tio dele, que esse sim era muito importante. Aber es gibt einen anderen, seinen Onkel, und der ist sehr wichtig. E se você ler o capítulo 18 de Gênesis, Und wenn du 1. Mose 18 liest, você vê uma sequência de eventos bem interessante. dann siehst du eine Folge von ganz wichtigen Ereignissen. Abraão já sabia que ele ia ter um filho, que ia ter uma grande descendência. Abraham wusste schon, dass er einen Sohn haben würde, dass er eine große Nachkommenschaft haben würde. Da vez passada eu preguei que quando Deus desce é muito perigoso, né? Und letzte Woche habe ich gepredigt, wenn Gott kommt, dann ist es gefährlich. Então Deus já tinha descido e falado com Abraão. Also Gott war schon gekommen und hat schon mit Abraham geredet. E Deus desceu mais uma vez para falar com Abraão no capítulo 18. Und in Kapitel 18 kommt Gott nochmal und redet nochmal mit Abraham. Falou com Abraão e Sara que eles iam ter um filho. Hat mit Abraham und Sarah geredet, dass sie ein Kind E bekommen desse werden. filho surgiria uma grande nação. Und aus diesem Kind wird eine große Nation entspringen. E quando os anjos que trouxeram a mensagem estavam para ir embora, Und als die Engel, die die Botschaft gebracht haben, als die schon auf dem Weg waren zu gehen, acontece uma história bem interessante. dann geschieht eine sehr interessante Geschichte. Deus mesmo fala: eu vou esconder de Abraão o que eu estou para fazer. Und Gott selbst sagt, ich werde vor Abraham verstecken, was ich vorhabe. Por que eu faria isso? Warum würde ich das tun? Deus se perguntando a si mesmo: por que eu vou esconder de Abraão o que eu vou fazer? Gott selbst hat sich gefragt, aber warum sollte ich vor Abraham verstecken, was ich tue? Não era muito bom Deus esconder de Abraão o que ele iria fazer, Es war nicht so gut, wenn Gott vor Abraham versteckt hätte, was er tun wollte. porque o sobrinho de Abraão, chamado Ló, estava envolvido nisso. Denn der Neffe von Abraham, Lot, war mit drin in dieser Geschichte. E aí, de repente, os anjos que já estavam indo embora voltam e dizem: Abraão, a gente tem uma história para contar para você. Und die Engel, die schon losgegangen waren, die sind wieder zurückgekommen und haben zu Abraham gesagt, wir möchten dir noch etwas erzählen. Sabe aquelas cidades que ficam na planície? Und diese Städte, die so oben liegen, Ali fica Sodoma, Gomorra e algumas pequenas cidades. da war Sodom und Gomorra und noch einige andere kleine Städte. Aquelas cidades vão ser destruídas. Diese Städte, die werden zerstört E werden. aí Abraão lembrou: pô, mas meu sobrinho está lá. Und Abraham hat sich erinnert, auch mein Neffe wohnt dort. Não, isso não vai ser bom não. Das wird nicht gut sein. Tem sangue meu lá dentro daquela cidade. Und mein Blut ist dort in dieser Stadt. E ele tem duas filhas também. Und hat auch 2 Töchter. É minha família que está lá. Also meine Familie ist dort. E então Abraão começa a ter uma conversa séria com Deus. Und dann fängt Abraham an, ganz ernsthaft mit Gott zu reden. Agora vocês vão entender por que Jacó brigava com Deus, porque aprendeu com o avô dele, Abraão, né? Und dann werden wir verstehen, warum Jakob mit Gott gekämpft hat. Das hat er von seinem Opa Abraham gelernt. E Abraão começa: Und Abraham fängt an. mas Senhor, o Senhor quer destruir mesmo aquela cidade? Aber Herr, möchtest du wirklich diese Stadt zerstören? Meu sobrinho está lá. Mein Neffe ist dort. Mas se tiver 50 justos Und naquela cidade, wenn in dieser Stadt 50 Gerechte leben, se tiver 50 pessoas que realmente te adoram, o Senhor vai destruir essa cidade? wenn 50 Menschen dort leben, die dich wirklich anbeten, wirst du dann wirklich diese Stadt E zerstören? Deus: bom, se tiver 50 justos, eu não destruo a cidade. Und Gott hat gesagt, wenn 50 Gerechte da leben, dann werde ich die Stadt nicht E zerstören. Abraão continua perguntando: e se tiver só 30, o Senhor destrói a cidade? Und Abraham fragt weiter, und wenn da nur 30 Gerechte wohnen, wirst du die Stadt zerstören? Tá bom, se tiver 30 justos, eu não destruo a cidade. Und Gott hat gesagt, ja, auch wenn 30 Gerechte dort sind, werde ich die Stadt nicht zerstören. E Abraão já fica com medo de Deus ficar irritado e diz assim: não fique irritado comigo, não, Deus. Und Abraham hat schon Angst, dass er Gott verärgert und hat gesagt, Herr, sei nicht zornig auf mich, aber Eu vou perguntar mais uma vez: ich werde nochmal fragen. e se tiver 20, Und wenn 20 o dort Senhor sind, destrói a cidade? wirst du dann die Stadt
Só mais uma vez, eu vou perguntar mais uma vez. Und nur noch einmal, ich frage nur noch einmal. E se tiver 10? Und wenn 10 dort sind? E Deus diz, tá bom, se tiver 10 eu não destruo a cidade. Und Gott hat gesagt, auch wenn 10 dort sind, werde ich die Stadt nicht zerstören. E a Bíblia diz que Deus subiu. Und die Bibel sagt, und dann ist Gott hinaufgegangen. E Deus então se afastou de Abraão e prometeu que se tivesse 10 justos na cidade, Deus não destruiria Sodoma. Und Gott ging also weg von Abraham und hat versprochen, wenn 10 Gerechte dort sind, würde er die Stadt nicht zerstören. E essa foi a promessa de Und Deus. das war das Versprechen Gottes. Mas Deus já sabia que não tinha 10 justos na cidade. Aber Gott wusste schon, dass dort keine 10 Gerechten in der Stadt waren. A situação de Sodoma e Gomorra era muito ruim. Die Situation von Sodom und Gomorra war sehr, sehr schlecht. Assim como Deus tinha prometido que destruiria Nínive se eles não se arrependessem, Deus prometeu destruir Sodoma também. So wie Gott versprochen hat, Ninive zu zerstören, wenn sie es nicht Buße tun würden, so hat es auch bei Sodom und Gomorra. E Abraão ficou com aquela promessa de Deus. Und Abraham hatte also dieses Versprechen Gottes. Se tiverem 10 justos, Wären dort 10 Gerechte, aí eu não vou destruir a cidade. dann werde ich die Stadt nicht zerstören. Mas não tinha 10 justos. Aber gab es keine 10 Gerechten. E aí os anjos descem até Sodoma Und dann kommen die Engel nach Gomorra e vão chegar lá nos portões de Sodoma e encontram um homem chamado Ló, und sie kamen dort an den Toren der Stadt und haben diesen Mann Lot getroffen. o sobrinho de Abraão. Der Neffe von Abraham. E veja que a Bíblia diz, se você olhar a passagem bíblica, não aqui está no papel, mas que Ló morava perto do portão da cidade. Und wenn ihr in der Bibel lest, diese Verse stehen nicht hier, aber Lot hat in der Nähe von dem Stadttor gewohnt. Os portões da cidade daquela época eram locais onde as pessoas faziam negócios, Und die Stadttore zu der Zeit waren Plätze, wo Geschäfte gemacht wurden, onde eram discutidos os assuntos políticos, wo die politischen Themen diskutiert wurden, onde se fechava ali para que guerras não destruíssem a cidade. wo diese Tore wurden auch geschlossen, damit der Krieg nicht in die Stadt eindrang. E por acaso Ló morava perto do portão. Und Lot hat da in der Nähe von diesem Stadttor O gewohnt. que pode ser que Ló estava muito envolvido com a política da cidade. Und es könnte darauf hinweisen, dass Lot sehr involviert war in der Politik. Talvez ele se tornou um líder, Vielleicht wurde er ein Leiter ou pelo menos fazia comércio naquela cidade. oder hat auf jeden Fall Handel getrieben in dieser Stadt. Não está claro na Bíblia por que Ló morava perto do portão. Das wird nicht klar in der Bibel, warum Lot in der Nähe von dem Stadttor E gewohnt hat. aqueles dois anjos vão ali até Sodoma e encontram Ló. Und diese 2 Engel, die gehen dorthin in die Nähe, also nach Gomorra und treffen Lot. E aí Ló chama eles, ei, por que vocês não ficam na minha casa? Und Lot sagt zu ihnen, kommt doch und bleibt bei mir in meinem Vamos Haus. comer pão ali, tomar água, Essen wir Brot, trinken wir Wasser, vocês vão lavar os pés, ihr werdet eure Füße waschen. dormem na minha casa. Schlaft in meinem Haus. E os anjos não, a gente fica na praça. Und die Engel haben gesagt, nein, wir bleiben auf dem Platz. Mas quem já morou aí ou já visitou países da Ásia ou na África, Aber wer schon Plätze im Orient oder Afrika besucht hat, sabe que essas pessoas são muito hospitaleiras. die wissen, da weiß man, die sind sehr, sehr gastfreundlich, die Leute E dort. aí o Ló insistiu com aqueles anjos, não, vocês vão ficar na minha casa. Und Lot hat weiter gesagt, nein, aber kommt doch zu mir nach Hause. Que faz parte dessas culturas do Oriente Médio ser muito hospitaleira. Und das ist ein Teil von dieser Kultur, diese Gastfreundschaft. E aí existia essa cidade de Sodoma, essa aqui é uma representação de como ela era. Und da gab es diese Stadt Gomorra, Sodoma. Sodom. Sodoma. E aí eles entraram na casa. Und sie gingen ins Haus hinein. E vocês sabem, Deus já queria destruir a cidade porque havia muito pecado ali. Und ihr wisst, Gott wollte die Stadt zerstören, weil da waren so viele Sünden. Se você olhar para a última passagem bíblica que eu coloquei no papel, Und wenn ihr auf die letzten Verse schaut, die ich da aufgeschrieben habe, essa passagem que está em Ezequiel 16, 48 a 50, Ezekiel 16, 48 bis 50, Deus está ali brigando com Israel da schimpft Gott mit Israel e ele está comparando Israel com Sodoma e Gomorra. und vergleicht Israel mit Sodom und Gomorra. E aqui tem uma explicação mais ampla do que estava acontecendo com Sodoma e Gomorra. Und da gibt es noch eine deutlichere Erklärung, was da geschehen ist mit Sodom und Gomorra. Versículo 48. Vers 48. Juro pela minha vida, a palavra do soberano, o Senhor, sua irmã Sodoma e as filhas dela jamais fizeram o que você e suas filhas têm feito. Darum schwöre ich, Gott der Herr, so wahr ich lebe, deine Schwester Sodom und ihre Töchter haben nicht so viel Schuld auf sich geladen wie du und deine Töchter. 49. Ora, este foi o pecado da sua irmã Sodoma. Ela e suas filhas eram arrogantes, tinham fartura de comida,
Viviam despreocupadas, não ajudavam os pobres e os necessitados. Dann Vers 49. Sie sahen hochmütig auf andere herab. Sie lebten im Überfluss und in sorgloser Ruhe, ohne den Armen und Bedürftigen zu helfen. Eram altivas e cometeram práticas repugnantes diante de mim. Por isso eu me desfiz delas, conforme você viu. Sie waren stolz und überheblich und taten vor meinen Augen, was ich verabscheue. Als ich dies sah, habe ich sie verstoßen. Não faltava pecados em Sodoma. Also an Sünden hat es nicht gefehlt in Gomorra. Para todo lado tinha pecado. Überall waren Sünden. Pecados contra Deus, Sünden gegen Gott, pecados contra o corpo, Sünden gegen den Körper, imoralidade sexual, sexuelle Immoralität, pecados contra o próximo. Sünden gegen den Nächsten. Deus já tinha dito para a humanidade amar o próximo. Gott hatte der Menschheit schon gesagt, den Nächsten zu E lieben. eles tinham abundância de comida. Und sie hatten sehr viel Essen. Era uma civilização muito sofisticada. Es war eine sehr stabile Gesellschaft. Mas não ligavam para o pobre, para o órfão e para a viúva. Aber die Armen, die Waisen und Witwen waren ihnen egal. Se você quer irritar Deus, despreze o pobre, o órfão e a viúva. Veja como Deus vai te combater. Und wenn du Gott verärgern möchtest, dann macht es. Dann verachte die Witwen, die Waisen und die Bedürftigen. Deus ama o pobre, o órfão e a viúva. Gott liebt die Armen, die Waisen und die Então Witwen. imagina essa salada de pecados que existia em Sodoma e Gomorra. Also dann stellt euch vor, diesen Mix an Sünden, die da waren in Sodom und Era Gomorra. isso que estava acontecendo lá. Das war das, was dort geschehen ist. E as coisas iam só piorando. Und die Dinge wurden immer schlimmer, immer schlechter. Os anjos foram fazer um jantar na casa de Ló. Und die Engel, die haben zu Abend gegessen bei Lot zu Hause. E de repente os homens da cidade bateram na porta. Und dann haben die Männer der Stadt an die Tür geklopft. E olha só o que aconteceu. Und schaut, was da geschehen ist. Na primeira parte do seu texto bíblico aí. In den ersten Teilen, in den ersten Gênesis 19, versículos 4 e 5. 1. Mose 19, Verse 4 und 5. Ainda não tinham ido deitar-se quando todos os homens de toda parte da cidade de Sodoma, dos mais jovens aos mais velhos, cercaram a casa. Chamaram Ló e lhe disseram: Onde estão os homens que vieram à sua casa esta noite? Traga-os para nós aqui fora, para que tenhamos relações com eles. Danach wollten sie sich schlafen legen. Doch in der Zwischenzeit waren alle Männer Sodoms, Junge und Alte, herbeigelaufen und hatten Lots Haus umstellt. Sie brüllten: Lot, wo sind die Männer, die heute Abend zu dir gekommen sind? Gib sie raus, wir wollen unseren Spaß mit ihnen haben. Gente, parece coisa de filme de terror, né? Und es sieht aus wie aus einem Horrorfilm. Parece aqueles filmes de distopia, onde tudo é pervertido, né? Diese Filme, wo alles ganz verzerrt ist. E era isso que estava acontecendo em Sodoma. Und das ist, was dort geschehen ist. O padrão moral deles estava muito baixo. Die Immoralität war fürchterlich. E aí, quando uns meros visitantes estavam passando pela cidade, Und als diese Besucher durch die Stadt gingen, mesmo que os moradores da cidade não sabiam que eram anjos, obwohl die Bewohner der Stadt nicht wussten, dass es Engel waren, eles queriam estuprar aqueles dois anjos. sie wollten diese zwei Engel vergewaltigen. Olha o nível de pecado que esse povo estava envolvido. Schaut, wie hoch die Stufe der Sünde war. Se você ler a história, Ló tentou defender os anjos de todo jeito. Und wenn ihr die Geschichte lest, also Lot wollte die Engel alles in der Welt verteidigen. Ele tentou até dar as próprias filhas para que os homens fizessem o que quisessem com elas. Hat sogar versucht, seine eigenen Töchter zu geben, damit die Menschen machen konnten mit ihnen, was sie wollten. Porque a hospitalidade do Oriente Médio diz que você tem que proteger o seu visitante a qualquer custo. Und die Gastfreundschaft im Orient, die sagt, du musst die Gäste alles in der Welt beschützen. Isso prova que Ló estava tão envolvido com o pecado da cidade que ele nem se importava o que ia acontecer com as filhas dele. Und das bedeutet, dass Lot so mit drin war in der Sünde dieser Stadt, dass sich gar nicht Sorgen gemacht hat, was mit seinen Töchtern geschehen würde. De repente, o homem que podia ser salvo de toda aquela coisa parecia inútil para Deus. Und plötzlich, dieser Mann, der eigentlich gerettet werden sollte, schien ganz unnütz zu sein für Gott. E às vezes o que está acontecendo com Ló aqui é o que acontece com a gente. Und manchmal ist es, was jetzt hier mit Lot geschieht, ist manchmal das, was mit uns geschieht. A gente perde tanto a conexão com Deus que a gente fica praticamente inútil para Deus. Wir verlieren so sehr die Verbindung zu Gott, dass wir eigentlich unnütz werden für Os Gott. valores de Deus não fazem mais sentido para nós. Die Werte Gottes, die machen keinen Sinn mehr für uns.
Os valores do mundo são agradáveis para Und nós. die Werte der Welt sind angenehm für uns. E no momento da crise, em vez de recorrermos a Deus, recorremos às práticas mundanas. Und im Moment der Krise rennen wir nicht zu Gott, sondern anstatt zu Gott zu rennen, rennen wir und suchen weltliche Em Unterstützung. vez de recorrermos para as soluções de Deus, recorremos para as soluções da carne. Anstatt die Lösungen Gottes zu suchen, suchen wir die Lösungen des Fleisches. Mas se você ler o texto bíblico, Aber wenn du die Bibelstellen como liest, aqueles homens eram anjos, weil diese Männer Engel waren. eles usaram o poder de Deus para cegar aqueles homens que queriam estuprá-los. Sie haben die Macht Gottes genützt und haben die ganzen Männer, die wurden blind, die sie vergewaltigen wollten. E nada aconteceu. Und nichts ist geschehen. E os anjos então foram falar com Jó. Com Und Ló. dann haben die Engel mit Lot geredet. Versículo 12. In Vers 12. Os dois homens perguntaram a Ló: Você tem mais alguém na cidade, genros, filhos ou filhas, ou qualquer outro parente? Tire-os daqui, porque estamos para destruir esse lugar. As acusações feitas ao Senhor contra este povo são tantas que ele nos enviou para destruir a cidade. Zu Lot sagten sie: Hast du irgendwelche Verwandte hier in der Stadt? Seien es Schwiegersöhne, Söhne, Töchter oder sonst jemand von deiner Familie? Bring sie alle fort von hier. Der Herr hat uns nämlich geschickt, die Stadt zu vernichten. Er hat von dem abscheulichen Verhalten der Einwohner Sodoms gehört. Deshalb werden wir diese Stadt zerstören. E Ló foi. Und Lot ging. Já tinha genros que estavam prometidos para casar com as filhas deles. Es gab schon Schwiegersöhne, die ihr versprochen waren für seine Töchter. Eu fico imaginando Ló chegando para os genros dele dizendo: Ei, vamos embora, vamos fugir da cidade, Deus vai destruir a cidade. Und ich stelle mir Lot vor, der zu seinen zukünftigen Schwiegersöhnen kam und gesagt hat: Kommt, gehen wir, rennen wir, Gott will die Stadt Os dois zerstören. rapazes pensavam que ele estava brincando Und die zwei jungen Männer dachten, er macht Spaß. e não deram a mínima para ele. Und sie haben ihm gar keine Bedeutung geschenkt. E então Ló volta para casa, Und dann geht Lot nach Hause zurück. ainda estava bem devagar para arrumar as coisas, Er war ganz langsam dabei, die Dinge zu richten. nada de arrumar a sacola dele para ir embora. Und er hat gar nicht so richtig angefangen, seine Sachen zu richten. E os anjos tiveram que pegar Ló pelo braço Und die Engel, die mussten Lot am Arm ziehen. e pegaram as duas filhas de Ló Und auch die zwei Töchter von Lot. e mais a esposa. Und auch die Frau von Lot. E sabe por que isso aconteceu? Und wisst ihr, warum es geschehen ist? Isso se chama livramento. Das nennt man Befreiung. Porque homem chamado Abraão orou para Deus. Denn weil ein Mann Abraham zu Gott gebetet hat. Se tiver pelo menos 10 justos na cidade, isso não destrói a cidade. Wenn nur 10 Treue in der Welt, in der Stadt sind, dann zerstört doch die Stadt. Não tinha 10 justos na Aber cidade. es waren keine 10 Treue. Mas pelo menos o parente de Abraão vai ser salvo. Aber wenigstens die Verwandten von Abraham, die sollten gerettet werden. A intercessão de Abraão valeu a pena. Die Fürbitte von Abraham, die hat sich gelohnt. Não foi do jeito que Abraão queria. Es war nicht, wie Abraham es gewollt hat. Abraão não queria que aquela cidade fosse destruída. Abraham wollte nicht, dass diese Stadt zerstört wurde. Porque nesse dia, provavelmente, Ló perdeu tudo que tinha com a destruição da cidade. Denn sicher hat Lot an dem Tag alles verloren, was er in der Stadt hatte. Mas a oração de Abraão valeu a pena. Aber das Gebet von Abraham hat sich E gelohnt. quantas vezes nós oramos para Deus e Deus não responde do jeito que a gente quer? Und wie oft beten wir zu Gott und Gott antwortet nicht so, wie wir es gerne möchten. Porque nós não podemos parar a vontade de Deus. Weil wir den Willen Gottes nicht stoppen O nosso sollen. Deus é um fogo devorador. Unser Gott ist ein zerstörendes Feuer. E quando Ele quer destruir algo, não adianta você orar, Ele vai destruir. Und wenn er etwas zerstören, vernichten möchte, dann brauchen wir nicht beten, dann wird er es Mas zerstören. Ele pode livrar você da destruição. Aber er kann dich bewahren von der Ele pode Zerstörung. fazer diferente do que você está orando, Er kann es ganz anders machen, als du es bittest im Gebet, para te proteger. dich zu beschützen. Então Deus respondeu a oração de Abraão, Also Gott hat auf das Gebet von Abraham geantwortet, mas de uma outra maneira, aber auf eine andere Art, de uma maneira melhor, auf eine bessere Art. não de acordo com a vontade de Abraão, Nicht nach dem Willen von Abraham, mas de acordo com a vontade do próprio Deus. aber nach dem Willen von sich selbst, von Gott selbst. E tenha certeza que a vontade de Deus é melhor. Und sei dir sicher, der Wille Gottes ist besser. E Ló estava ali devagar, sem saber se devia sair ou não. Und Lot war dort ganz langsam, er wusste nicht, ob er gehen sollte oder nicht. E ele talvez estava preocupado sabendo o que ele ia perder. Und vielleicht hat er sich Sorgen gemacht, was er verlieren würde. E isso não é difícil da gente imaginar, hein? Und es ist nicht schwierig, dass wir uns das vorstellen. Imagina que você está na sua casa aqui na região de Stuttgart. Stell dir vor, du bist bei dir zu Hause hier in Stuttgart Os anjos de Deus batem de madrugada na sua casa. und die Engel Gottes, die klopfen nachts an deine Tür Ó, sai, vai cair meteoro, vai destruir tudo aqui em Baden-Württemberg. und sagen, geh weg von hier, da wird was auf die Erde fallen, wird alles zerstören. Pega um avião e vai lá para Bavária. Nimm das Flugzeug und geh nach Bayern. E você começa a pensar, mas meu carro,
Und du denkst, ja, mein Auto E minha und casa? mein Haus E meu emprego? und meine Arbeit E meus amigos? und meine Freunde E minha escola? und meine Schule. E esse era o coração de Ló. Und das war das Herz von Ele Lot. estava relutando em fazer as malas. Er hat dagegen angekämpft, seine Sachen zu Porque ele packen, sabia o que ia perder. weil er wusste, was er verlieren würde. Muitas vezes Deus está dizendo para você: Und oft sagt Gott zu dir, você vai perder, mas você vai ganhar. du wirst verlieren, aber du wirst auch Você gewinnen. vai perder agora, mas eu tenho algo melhor para Du você. wirst jetzt verlieren, aber ich habe etwas Besseres für E dich. Ló não queria acreditar. Und Lot wollte das nicht glauben. E aí vamos para o versículo 17. Dann gehen wir zum Vers 17. Assim que os tiraram da cidade, um deles disse a Ló: fuja por amor à vida, não olhe para trás e não pare em nenhum lugar da planície. Fuja para as montanhas, ou você será morto. Lauft um euer Leben, sagte einer der beiden Boten. Schaut nicht zurück, bleibt nirgendwo stehen, sondern flieht ins Gebirge, sonst werdet ihr umkommen. O recado de Deus foi dado bem claro. Also die Nachricht von Gottes wurde ganz klar überbracht. Não faça besteira. Macht keinen Unsinn. Obedeça a palavra do jeito que Deus falou. Und hört auf das Wort Gottes genauso, wie er es gesagt hat. Não tente negociar mandamento. Und versucht nicht an irgendwas rumzuverhandeln. Não tente negociar as ordens de Deus. Versuch nicht, wenn Gott Befehle gibt, versuch nicht zu Faz- verhandeln. Faça exatamente do jeito que Deus mandou. Sondern mach's ganz genau, wie Gott es gesagt hat. Senão você morre. Sonst wirst du sterben. E quem estiver com você, se fizer errado, vai morrer também. Wer bei dir ist, wer auch was Falsches macht, wird auch sterben. A morte é certa. Der Tod ist gewiss. E aí a história conta também que Ló não queria ir para as montanhas, ficou com medo de ficar nas montanhas. Und dann erzählt die Geschichte auch, dass Lot nicht auf die Berge wollte. Er hatte Angst davor, auf die Berge zu gehen. Então ele talvez, se sentindo um homem velho, não queria correr para as montanhas. Und vielleicht hat er sich alt gefühlt, vielleicht wollte er nicht da hochrennen. E aí ele disse, eu quero ir para aquela cidade pequena aqui perto. Und dann hat er gesagt, ich würde gerne in diese kleine Stadt hier E aí gehen. a Bíblia diz que Deus fez uma concessão. Und dann sagt die Bibel, dass Gott sich darauf eingelassen hat. E aí Ló foi para aquela pequena cidade. Lot ging in diese kleine Stadt. E aquela cidade estava na lista também para ser destruída. Und diese kleine Stadt, die stand auch auf der Liste von den Städten, die zerstört werden sollten. Mas lembra que Abraão orou por Ló? Aber erinnert euch daran, dass Abraham für Lot gebetet hat. Lembra que Abraão amava Ló? Erinnert euch daran, dass Abraham Lot geliebt hat. E porque Ló foi para aquela pequena cidade não foi destruída. Und weil Lot in diese kleine Stadt ging, deshalb wurde auch diese kleine Stadt nicht Por zerstört. causa da intercessão de um homem. Wegen der Fürbitte von einem Mann. E aquela cidade, que era uma cidade pequena, ganhou um apelido. Und diese kleine Stadt, die bekam einen Spitznamen. Ela ganhou o nome de Zoar. Bekam den Namen Zoar. E esse Zoar quer dizer pequena. Und das bedeutet klein. E lá ficou Ló, ele e as filhas dele. Und dort blieb Lot und seine Töchter. Mas quem disse que toda a família de Ló obedeceu? Aber wer sagt, dass die ganze Familie von Lot gehorsam war? Vamos ler aqui, versículo 24. Lesen wir hier im Vers 24. Então o Senhor, o próprio Senhor, fez chover fogo do céu e enxofre sobre Sodoma e Gomorra. Assim ele destruiu aquelas cidades e toda a planície, com todos os habitantes das cidades e a vegetação. Mas a mulher de Ló olhou para trás e se transformou numa coluna de sal. Da ließ der Herr Feuer und Schwefel vom Himmel auf Sodom und Gomorra herabregnen. Er vernichtete sie völlig, zusammen mit den anderen Städten der Jordanebene. Er löschte alles Leben in dieser Gegend aus, Menschen, Tiere und Pflanzen. Lots Frau drehte sich auf der Flucht um und schaute zurück. Sofort erstarrte sie zu einer Salzsäule. Uau, que tremendo, hein? Gewaltig. Que tipo de luto horroroso para se ver, né? Was für eine fürchterliche Trauer, wie wir hier sehen. Uma hora toda a família está obedecendo, In einem Moment hat die ganze Familie gehorcht. toda a família está seguindo o caminho de Deus, Die ganze Familie ging den Weg Gottes, a vontade de Deus, ging nach dem Willen Gottes. e um membro da família resolve desobedecer. Und ein Mitglied der Familie entscheidet sich nicht zu gehorchen. E toda a família é prejudicada. Und die ganze Familie ist dadurch beeinflusst. Tem mais mulher do que homem hoje aqui, vocês sabem, é muito importante o papel de vocês na família. Und es gibt heute mehr Frauen als Männer hier und ihr wisst, eure Position in der Familie ist sehr wichtig. O papel da esposa, Die Position der Ehefrau, o papel da mãe, die Position der Mutter. e de repente aquela família perdeu a esposa, perdeu a mãe.
Und auf einmal hat diese Familie, die Ehefrau, die Mutter verloren, porque ela resolveu desobedecer. weil sie sich dazu entschlossen hat, Okay. nicht zu gehorchen, Porque o coração dela não estava em weil Deus. ihr Herz nicht bei Gott war. O coração dela não estava em obedecer os mandamentos de Deus. Ihr Herz war nicht erfüllt davon, die Gebote Gottes zu beachten. O coração dela não estava pensando naquilo que ela ia ganhar em obedecer a Deus. Ihr Herz war nicht auf das ausgerichtet, was sie gewinnen würde, indem dass sie Gott gehorcht. Mas o coração dela estava em pensar naquilo que ela ia perder por obedecer a Deus. Ihr Herz war voll mit dem, was sie verlieren würde, indem dass sie Gott gehorcht. E dá para entender um pouco o coração dessa mulher. Und ja, wir können etwas verstehen, das Herz von dieser A Frau. cidade era rica. Das war eine reiche Stadt. E provavelmente a mulher de Ló também era Und rica. wahrscheinlich war Lots Frau auch reich. Lembra que Abraão e Ló ambos eram fazendeiros. Und erinnert euch dran, Abraham und Lot waren beide Farmer. Tinham ovelhas, Sie hatten Schafe, tinham vacas, sie hatten Kühe, então tinham also riquezas. sie hatten Reichtum. E de repente toda aquela planície com tudo que existia lá estava sendo destruído. Und plötzlich wurde alles, was dort existiert hat, wurde zerstört. Casa destruída. Das Haus war zerstört, Os animais foram-se embora. die Tiere wurden getötet. Não deu tempo de pegar as joias, Es gab keine Zeit, die Juwelen não mitzunehmen, deu tempo de pegar os perfumes, Parfüm mitzunehmen. não deu tempo de pegar as maquiagens de mulher. Es war keine Zeit, die Kosmetik, die Schminke mitzunehmen. Talvez fugiram tão rápido só com a roupa do corpo. Vielleicht sind sie so schnell gegangen und hatten einfach nur die Kleider an ihrem Körper mit dabei. Era o momento da salvação de Das Deus. war ein Moment der Rettung Gottes. Mas o coração dela não estava na salvação. Aber ihr Herz war nicht in der Rettung. O coração dela estava nas riquezas que ela ia perder. Ihr Herz war in dem Reichtum, den sie verlieren würde. Ah, se ela tivesse lido a história de Jó, Hätte sie die Geschichte von Hiob gelesen, ela saberia que Deus dá e Deus tira. hätte sie gewusst, Gott gibt und Gott nimmt. Mas Deus recompensa e dá muito mais em troca. Aber Gott kann viel, viel mehr wiedergeben. Mas ela pensou, deixa eu olhar um pouquinho o que tem ali. Aber sie dachte, ja, lass mich doch nur ein bisschen schauen, was da ist. Deixa eu olhar para trás para ver o que eu estou perdendo. Lass mich ein bisschen nach hinten schauen, um zu schauen, was ich da Deixa verliere. eu olhar para o mundo, o que eu estou perdendo ali. Lass mich ein bisschen in die Welt schauen und schauen, was ich da Ah, mas verliere. eu podia estar no mundo também. Und ich könnte auch in der Welt sein. Eu podia estar pecando no mundo. Ich könnte in der Welt sündigen. Eu podia estar nas minhas Ich imoralidades. könnte meine Immoralität leben. Eu podia estar na balada em vez de estar na igreja. Ich könnte bei Paraden sein, anstatt in der Gemeinde. E era isso que ela queria. Und das wollte sie. O coração dela não estava em Deus. Ihr Herz war nicht bei Gott. Mas Deus veio, quando Deus desce, Deus é perigoso. Aber wenn Gott herabkommt, dann ist er gefährlich. E não foi por falta de aviso. Und zwar nicht, weil sie nicht darauf hingewiesen Aquele wurde. dia não era um dia de misericórdia. Das war nicht ein Tag des Erbarmens. Aquele dia não era um dia de Das graça. war nicht ein Tag der Gnade. Não faltou chance para Sodoma e Gomorra se arrepender dos seus Und pecados. es hat nicht an Chancen gefehlt, dass Sodom und Gomorra Buße tun konnten. Aquele dia era o dia do juízo. Aber dieser Tag war der Tag des Gerichts. Então, no dia do juízo, você não olha mais para o pecado que você tem vantagem. Und am Tag des Gerichts schau nicht mehr auf die Sünde, die du gerne tun würdest. Mas no dia do juízo, você olha para a santidade de Deus. Aber schau am Tag des Gerichts, schau auf die E Heiligkeit. você se agarra à santidade de Und Deus. dann greif dich fest an der E você é Heiligkeit Gottes. recompensado por se agarrar à santidade de Deus. Und dann wirst du belohnt, wenn du dich an der Heiligkeit Gottes festhältst. Ela podia fazer parte das consequências da oração de Abraão. Und sie hätte ein Teil sein können. Sie hätte die Konsequenz bekommen können von dem Gebet Abrahams. Sabe, às vezes a gente comete pecados por pequenas bobagens. Und wisst ihr, manchmal tun wir Sünden wegen Kleinigkeiten. E fica dando desculpas, ah, mas eu não resisti. Und dann geben wir Entschuldigung und sagen, aber ich konnte nicht widerstehen. Ah, quem dera as minhas tentações fossem só essa, não olhe para trás. Und wie gut wäre es, wenn meine Versuchungen nur die wären, schau nicht zurück. Vamos combinar, gente, que tentação fácil, não é? Das können wir aber auch dafür übereinstimmen. Das wäre doch eine leichte Versuchung. Foi dado para ela uma chance muito simples de aguentar. Sie hatte so was Leichtes, was sie einfach hätte bestehen sollen. As tentações que vivemos hoje são muito mais perigosas. Die Versuchungen, die wir heute leben, die sind so viel gefährlicher. Era só não olhar para trás, Sie hätte einfach nicht zurückschauen sollen. correr com toda a força, Einfach rennen sollen mit all ihrer ir para Kraft. onde Deus está mandando Dahin gehen sollen, wo Gott sie e hingeschickt não olhar para hat. trás. Und nicht zurückschauen. Gente, por quê? Por que a gente pega com pecados tão pequenos? Aber warum sündigen wir durch so kleine Sünden? Por que nós pecamos com tentações tão pequenas? Warum sündigen wir durch so kleine Versuchungen? Ela cometeu esse erro. Sie hat diesen Fehler begangen. Não era difícil obedecer a Es Deus. wäre nicht schwer gewesen, Gott zu gehorchen.
Sabe, nós sempre pregamos sobre o temor de Deus. Und wisst ihr, wir predigen immer über die Ehrfurcht vor Gott. Temer ao Senhor. Ehrfurcht zu haben vor Gott. E a gente pensa assim, quer dizer que eu vou ter medo de Deus? Und dann sagen wir, soll ich also Angst haben vor Gott? Vamos olhar de outra maneira. Aber schauen wir es uns anders an. Temer ao Senhor Ehrfurcht zu haben vor dem Herrn, também significa das bedeutet auch, que eu tenho medo de ficar sem Deus na minha vida. dass ich Angst davor habe, ohne Gott zu sein in meinem Eu Leben. tenho medo de desobedecer a Deus e perder Deus na minha vida. Ich habe Angst davor, ihm ungehorsam zu sein und ihn zu verlieren in meinem Leben. Porque essa minha vida vai ser muito vazia. Weil dann mein Leben so leer sein O wird. vazio vai estar sempre lá. Dann wird die Leere immer da E eu sein. vou tentar preencher com várias coisas que não vão me ajudar em nada. Und ich werde versuchen, diese Leere zu füllen mit vielen Dingen, die mir nichts bringen werden. Basta olhar as milhões de pessoas aí fora que estão tentando preencher os seus vazios. Und dazu reicht es, diese Millionen von Menschen anzuschauen, die da sind und die versuchen, ihre Leere durch irgendetwas zu füllen. Tentam preencher com Sie vícios, versuchen es zu füllen mit Süchten, tentam preencher com mit imoralidades, Immoralität, tentam preencher com crimes, versuchen es zu füllen mit Kriminalität, com mentira, mit Lügen, com religiões que não levam eles para lugar nenhum. mit Religionen, die sie nirgends hinbringen. Alguns se envolvem até no satanismo, Manche gehen sogar rein in den Satanismus. alguns se tornam ateístas e o vazio só aumenta ainda mais. Manche werden Atheisten und die Lehre die nimmt noch mehr zu. Então tema ficar igual a essas pessoas. Also hab Angst dafür zu werden wie diese Menschen. Tenha medo de ficar igual a elas. Hab Angst davor zu werden wie sie. Quando o vazio dentro de você vai só piorar. Denn die Leere in dir, die würde dann immer schlimmer werden. E quando Deus mandar você seguir em frente, Und wenn Gott zu dir sagt, du sollst weiter nach vorne gehen, deixar a tua vida velha de pecados para du trás, sollst dein altes Leben, das Leben der Sünde hinter dir lassen, não olhe para dann trás. schau nicht zurück. Não fique pensando, mas se eu tivesse feito aquele pecado ia ser tão legal, né? Aber dann denke ich, ja, aber hätte ich die und die Sünde getan, das wäre so gut gewesen. Às vezes nós passamos esse tipo de tentação. Manchmal gehen wir durch diese Art von Versuch. Mas se naquele dia eu tivesse feito isso, Aber hätte ich an dem und dem Tag das und das getan. eu sei que é pecado, Ich weiß, es ist mas eine eu Sünde. estou até hoje curioso, e se eu tivesse feito? Aber ich bin neugierig, wenn ich es getan hätte. Não cometa o pecado da mulher de Ló. Aber begeh nicht diese Sünde von Lots Frau. Não olhe para trás. Schau nicht zurück. Não vale a pena. Es lohnt sich O nicht. vazio vai continuar dentro de Die você. Leere wird in dir bleiben. O vazio não será preenchido. Die Leere wird nicht gefüllt werden. Só Deus pode preencher o teu Nur vazio. Gott kann deine Leere füllen. E para te dar esperança, Und dir Hoffnung zu geben. faça como Abraão. Mach's wie Abraham. Ore pelas pessoas. Bete für die Menschen. Vale a pena orar pelos teus Es parentes. lohnt sich für deine Verwandten zu beten. Vale a pena orar pelos teus Es filhos. lohnt sich für deine Kinder zu Vale a beten. pena orar pelo teu cônjuge. Es lohnt sich für deinen Mann, deine Frau zu beten. Vale a pena orar pelos teus Es irmãos. lohnt sich für deine Geschwister zu Vale a beten. pena orar pelos teus Es pais. lohnt sich für deine Eltern zu beten. Tiago diz que a oração do justo pode muito em seus efeitos. Und Jakobus sagt, das Gebet eines Gerechten kann viel bewirken. Então ore. Also bete Não deixe de orar. und hör nicht auf zu beten. Tenha esperança. Hab Hoffnung. Se a pessoa não for curada hoje, ela pode ser curada na eternidade. Und wenn der Mensch nicht heute geheilt wird, es kann sein, dass er in der Ewigkeit geheilt wird. Então tome a lição de Abraão. Also nimm diese Lektion von Abraham. Deus talvez não vai responder do jeito que você espera, Gott wird vielleicht nicht antworten, so wie du es erwartest, mas Ele sempre tem uma resposta melhor do que a nossa. aber er hat immer eine bessere Antwort als unsere. Então as duas lições de hoje. Also 2 Lektionen von heute. Se Deus manda você se apressar, se apresse. Wenn Gott sagt, du sollst dich beeilen, dann mach's. Se você orar por alguém, não desanime. Wenn du für jemanden betest, dann werd nicht entmutigt E não olhe para trás para a sua vida de pecado. und schau nicht zurück auf dein Leben in Sünde. Não se arrependa de não ter pecado. Und bereust nicht, dass du nicht gesündigt Tenha hast. medo de ficar sem Deus. Hab Angst davor, ohne Gott zu Tenha sein. temor de Deus e ande com Deus. Hab Ehrfurcht vor Gott und geh mit Gott. Porque ficar sem Deus é muito pior. Denn ohne Gott zu sein, das ist so viel Ah, mas pastor schlechter. Flávio, eu sou crente e não me sinto feliz. Aber Pastor Flavio, ich bin Christ, aber ich fühle mich gar nicht glücklich. Eu nem quero te sugerir para você deixar de ser crente e depois vir me contar como é que foi. Aber ich will dir gar nicht vorschlagen, aufzuhören, Christ zu sein, um mir danach zu erzählen, wie es dann wird. Porque graças a Deus temos ouvido testemunhos e mais testemunhos de pessoas Denn Gott sei Dank haben wir Zeugnisse und Zeugnisse von Menschen gehört, que tentaram de tudo. die alles versucht haben. Várias religiões, Verschiedene Religionen, vários vícios, verschiedene Süchte, várias aventuras pecaminosas, verschiedene Abenteuer, die sündhaft waren, tentaram ateísmo, haben den Atheismus ausprobiert, tentaram bruxaria, haben die Hexerei ausprobiert, tentaram novas drogas neue Drogen
e não preencheram o vazio delas. Und nichts davon hat ihre Leere E não gefüllt. ficaram mais Und sie felizes. wurden nicht glücklicher. E o pior, alguns deles ficaram com a mulher de Ló. Und schlimmste, manche von ihnen wurden wie die Frau von Lot. Morreram Sie sind gestorben nos seus pecados. in ihren Sünden. E não tiveram mais a chance de ser Und salvos. dann hatten sie nicht mehr die Chance, gerettet zu werden. Então não se arrisque. Und von daher riskiere es. Tenha medo de ficar como essas Sondern pessoas. hab Angst davor, zu werden wie diese Tenha medo de Menschen. morrer sem Deus. Hab Angst davor, ohne Gott zu Não vai sterben. valer a pena morrer sem Es Deus. lohnt sich nicht, ohne Não Gott vai zu sterben. valer a pena morrer na Es desobediência. lohnt sich nicht, im Ungehorsam zu sterben. Deus tem mais para você. Gott hat mehr für dich. Deus tem um novo céu, uma nova terra esperando por Gott você. hat einen neuen Himmel und eine neue Erde, die auf dich warten. Deus tem um livro onde Ele quer escrever o teu nome numa lista lá. Gott hat ein Buch und da in diese Liste möchte er deinen Namen eintragen. Então, ore a Deus e se comporte para que seu nome esteja lá. Und deshalb bete zu Gott und verhalte dich so, wie er es möchte, damit dein Name dort steht. Olhe para frente. Und schau nach vorne. Olhe para Deus. Schau auf Gott. E não olhe para trás. Und schau nicht zurück. Amém? Amen. Amém.